A ɲaana feŋ ko fo. Saayiŋ niŋ Pa Ousainou naata, ite maŋ suku la, m be i faa m bulu jaŋ. Ite. A no sabi. A no sabi suku. Nda be wala jaŋ ne. Kamara. Ayabin. I ye feŋ ne promise de, ko niŋ Alhaji Ousainou bi naa, i ye sukuwo laa a la, i maŋ sukuwo. Ani a maŋ pare, a maŋ pare. Hani de, i ko niŋ a bi naariŋ, i ye wo le fo. Bari fo, ite le ko ŋa naa kamera le. A ko kana a la samatoo, a la samatoo, a ko kana wo boyi. Kamara Ba, Kamara Ba. Musoo be a ɲini la, a maŋ a je fo bii. Haa, a ɲaa maŋ a je bii, ate felenta a naata. Bamba la ilaha illallah, Bamba la ilaha illallah, Ousainou duwa jaabi. Bamba la ilaha illallah. Bamba la ilaha illallah. Bamba la ilaha illallah, Ousainou duwa jaabi. Ali ɲaaninkoolu ɲininkaa, jumaa le Ousainou ti? Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Ousainou Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Ousainou duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Dabo duwa jaabi. Ŋa wo le ne, i ye a loŋ bii. Ŋa kuwo bee sika, ŋa a dii Alhaji Ousainou na. Ŋa kuwo bee dii i la. Ŋa kuwo bee buuɲaa bii. N maŋ naa kiti moo la. Bii n ko ŋa naa jaŋ. Kaatu n keta bii, saayiŋ a keta jaabi jula le ti. Bii wo kuwolu bee tiɲaa, fiiroo be duuriŋ, kiti moo maŋ ke la. Kamara Ba, Kamara Ba, fiiroo be keriŋ. N maŋ naa noo kiti moo la, bii n ko n si naa kiti moo ke n faamaa. A la duwaalu le jaabita n ma. Yuribinkoolu ye fiiroo ke, ye fiiroo ke. Bitikoo feŋolu banta, i ko ŋa muru. Yeah. And I will need your voice in some areas. I mean, about develop. Okay. Ŋa jee mute le. So then I will need your background. Mas. Ba Ousainou kontoŋ. A fo a ye naata kiti mu duwaalu la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be jiibeerilaalu niŋ lamoyirilaalu bee tentu la, m be i jayi la. M be His Excellency Honorable Lala Ousainou Darboe, m be ate la koridaa kono, naata futa a ma pour aniŋ ka a kontoŋ, Eid Mubarak in advance. M be duwaa la a ye fanaŋ fo Ala si a so siimaayaa baa la aniŋ jaati kendeyaa baa. Network ko ye fenke kumbo. Seriously. Yes. M be meŋ fo kaŋ doroŋ, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be His Excellency Alhaji Ousainou Mukunda Darboe, m be ate la koridaa kono jaŋ bii. M futata a ma pour ka a kontoŋ sunkaroo la, aniŋ ka a kontoŋ saloo la in advance. M be duwaa ɲini la a bulu fanaŋ, pour a si duwaa jamaanoo ye, a si duwaa bankoo ye, a si duwaa Gambia ye, a si duwaa UDP-nkoolu ye. Fo Ala si bankoo ɲiŋ, fo Ala si a so kayiroo la, fo Ala si tenkuŋo sabati bankoo kaŋ. Wo le mu a la ŋaniya ti, bankoo la hamoo, wo le mu a la ŋaniya ti, bankoo la tenkuŋo, bankoo la kayiroo, bankoo la ɲaatotaa, wo le mu a la ŋaniya ti. Aduŋ ŋa a loŋ a be wo le to luŋ wo luŋ, ɲiŋ sunkara baa kono a ye duwaa meŋ ke Ala ye a loŋ, m be duwaa la fanaŋ, a ye duwaalu meŋ bee ke fo Ala si duwaalu ɲiŋ bee jaabi. Wo le ye n sii jaŋ bii, niŋ Faal Silla be siloo kaŋ, Aja Binta Bata Bali Jaabi, a fanaŋ be siloo kaŋ, Musa Daawo fanaŋ be siloo kaŋ. N ko, i la maarii le ka wo bee fo noo, i too jamfa baata le. Aja Binta Bata Bali Jaabi, Daawo, Tunkara, Saabali, Maabali, Ninkinanka, Bari Njeriñ, Man Lef. Taatuloolu jamfa baata, n ko taatuloolu jamfa baata, taatuloolu jamfa baata. N ko taatuloolu jamfa baata, wo le ye a tinna. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ate wo le la, ka futa Paa Bi ma doroŋ ka ko. Yes. Ka duwaa ɲini a bulu doroŋ, aniŋ ka n fanaŋ ka duwaa a ye fanaŋ pour Ala si a mee jamaa ɲaato, fo Ala si a so siimaayaa la aniŋ jaati kendeyaa. Kamara Ba, wo le mu siloo ti, n bota naŋ bitikoo to saayiŋ saayiŋ, i ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ. A ye duwaa meŋ bee ke ɲiŋ sunkaroo, a jaabita le. Aja Binta Mbaye, waaɲaarata le kaatu ɲiŋ bankoo kodoo kara kiliŋo bee, ate le ye a bee muta ɲinaŋ. UDP nkoolu ye a faasaa baake, ye fiiroo, sandiroo ke a bulu baake. Kabiriŋ sunkaroo loota luŋ meŋ aniŋ bii teema. Luŋ wo luŋ i taata jee i si a fo ko bii le moo siyaata kunuŋ ti. Woto UDP nkoolu meŋ ye a loŋ ko i be diaspora, mennu be Gambia, aniŋ moo be daa wo daa, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ko ŋa a fo bitikoo to ɲaameŋ doroŋ, sunkaroo faata le. Bari mennu ka saŋ maanoolu, tuloolu, jaboolu, aniŋ feŋ koteŋolu, luŋ wo luŋ i ka saŋ ne. Woto ŋa continuer, ŋa Ajabinta faasaa. Puru a be businessoo meŋ na, ko ŋa a fo ɲaameŋ, puru next year n si a fo ko Ajabinta la container wo le loota. A la tulu container, a la sukuru container, a la maani container, wo le be loo. UDP nkoolu, ŋa i tentu, ŋa i jayi, because ɲinaŋ i ye fiiroo meŋ ke, i ye sandiroo meŋ ke, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Baabi fo Ala si a so siimaayaa baa la, aniŋ kendeyaa ka a mee jamaa ɲaato, fo Ala si kayiroo ke a lafita meŋ na bankoo kaŋ. Ŋa moolu bee tentu, ŋa i jayi, ŋa lamoyirilaalu fanaŋ ŋa i tentu, aniŋ jiibe. Ala ɲiŋ network ko naa be ke la. Ɲiŋ kay, ŋa a miira daliloo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N be moolu bee kontoŋ na. Komi n na boss ye a fo ɲaameŋ, Mass, n naata le ka futa Pa Bi ma, party leader, puru ka naa kontoŋ, ka duwaa a ye, ka duwaa n faŋolu fanaŋ ye. Fo Ala si, n be sunkaroo kono, fo Ala si, sunkaroo banta, ŋa a foloo je, n be a labaŋo kono, fo Ala si n futa saloo ma kayira kono. Ala si Pa Bi ɲee, Ala si a fanaŋ mee n ɲaato, n na party leader. Ala si a so jaata kendeyaa baa la. Ala maŋ n fanaŋ mee la a nooma, ka n kaayaa a ye. Ala maŋ a fanaŋ kaayaa la n ɲe, i la horomoo to. Qur'aanoo barakoo to, la ilaha kumoo horomoo to, saaliya salliŋ kaŋ. Assalamu alaikum, Kamara Ba. Bii, niŋ UDP nkoolu be kaccaa la de. Pa Ousainou moo la. Niŋ team Bataabali bee, UDP kiliŋ bee. Mass ye n na kulloolu waaɲaari. Businessoo bi taa kaŋ fo suuta baa, m buka kana noo. Wo bee bukulandi ŋa diyaamu. UDP nkoolu, i si duwee baake baake. Kaatu ko i ye a loŋ ɲaameŋ, n diŋo be karaŋo la Russia. N maŋ scholarship soto puru ka a sponsor, n faŋo le ka a kati kati puru ka karambuŋo joo a ye. Bari Ala la deemaaroo to, i la barakoo laata n kaŋ, i la duwaa laata n kaŋ. Seeruŋ ŋa ɲiŋ bitikoo fandi le, Kamara Ba naata jee, la Mass ɲolu ye a bondi Facebook. Kamara Ba naata a kumoo fo jee ko ɲiŋ musoo de a ka a diŋo la karambuŋo joo. Bari UDP nkoolu ye miŋ ke jee, Ala ye miŋ loŋ, wasata. Doolu bi jee faŋ, i maŋ moo soto i be feŋo dii la, bari i ka feŋolu saŋ, i ka a dii moolu la sadaa ti. Ko nte la UDP kanoo kaŋ, ite la buuɲaa kaŋ, i la horomoo kaŋ. Seruŋ ka wata seruŋ na, bari ɲinaŋ miŋ keta, alhamdulillahi, bankoo bee ye a je le. Nte la ɲiŋ bitikoo, ŋa a sarisee le ɲinaŋ siiɲaa saba fo naani. Saayiŋ saayiŋ naanoo banta luuluu jaŋ, m be wo le kono teŋ. Seruŋ maŋ moo batandi karambuŋ joo la. Ka a fo moolu ye m be n diŋo la karambuŋ joo kaŋ ne, n dasata jaŋ. M bentu ya kuu kiliŋ ata Bantalankoolu ye. I ye a kata baake ɲiŋ kuwo kono. Gambia bee ye fiiroo ke, bari i ye a kata. Ŋa kambandiŋolu je Italy. I ka n kooli, i ka a fo n ɲe ko hani a be ke la maani booto kiliŋ ti, m be a saŋ ne. I ye a fo Pa Ousainou ye duwaa n ɲe puru n si kayitoo soto. Hani a be ke la sukuru booto kiliŋ ti, m be a saŋ ne, i ye a fo Pa Ousainou ye duwaa n ɲe puru n si kayitoo soto. Pa Ousainou duwaata moo wo moo ye bii, wo duwaa be jaabi la le. Aduŋ wo la moolu fanaŋ buka hani naa tara Talinding area la, i buka tara Serekunda, doolu ka tara fo Gunjur. I la musoolu ka naa sandiroo ke, i ka taxi taa, i niŋ i ka taa Lameŋ, Brikama, Mandinariŋ, wo bee ko UDP kanoo. Woto Aja Binta maŋ feŋ soto ka miŋ fo UDP ma. Aja Binta maŋ feŋ soto ka feŋ fo Alhaji Ousainou ma, fo ka a fo a ye abaraka, fo Ala si a meendi ɲaato. Alamaa Ala ye i meendi ɲaato, n naata kuu wo kuu la kayiroo to, i ye a loŋ Ala le wo loŋ ntolu bee ti. Alamaa Ala ye wo natoolu ɲiŋ timmandi. Bari nte de, UDP ye n sii le, anduŋ i ye n wasa le fanaŋ. Bii m be temboo miŋ to, alhamdulillahi. I ye miŋ ke n ɲe. Kaatu dindiŋo miŋ ye a loŋ ko moo wo moo bii, niŋ m bi taa mansakundaa le, a sponsor ɲiniŋ jee. Bari ŋa a loŋ ne a la sponsor kuwo, kuu jamaa le tambita jee. A ko la a ye a fo jee. Ta moolu ye ka nte bondi UDP puru i ye n diŋo sponsor. Bari Ala la deemaaroo to m maŋ soŋ a la, bari Ala ye n tara jee UDP kono. M buka taa mooyaa bii, ŋa a fo i ye ko ɲiŋ seruŋ m maŋ taa mooyaa, ŋa a fo i ye m maŋ a koyi. ŋa n diŋo la karammoo joo. Ɲinaŋ fanaŋ Ala la deemaaroo, n te taa mooyaa, ŋa a fo i ye ŋa n diŋo la karammoo joo. Muŋ ne ye wo saabu? I maŋ kodi muŋ koo seka, i ye a dii n na. Bari n be kodoo soto la daamiŋ, i ye wo le sooneyandi n bulu. Woto Alhaji Ousainou, a baraka, fo baraka danta daamiŋ. Aduŋ a maŋ ke ko n ɲaa be i la, n ka duwaa i ye, n ka duwaa i ye ne, niŋ n salita suutoo, niŋ n salita somandaa, niŋ n salita tilibuloo, niŋ n salita, Ala, wo le ka moo la duwaa jaabi, Ala maa ye duwaa jaabi. Wo Allahu subhanahu wa taala, moo bee ye a loŋ ne ko ŋaniyoo miŋ ŋa a soto to, bari wo ŋaniyoo fo n se wo yitandi n na, bii n be daamiŋ, Aunty Salifanko ɲiŋ ne be kontaani, anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. N na kontaanoo fo n se wo yitandi. I si duwaa n ye Lamin Maasi ɲolu ye, Lamin Daabo ɲolu, Mori Sabali ɲolu. Kaatuŋ itolu ye a ke le, i ɲanta feŋ wo feŋ ke la. Bari i ye moolu fanaŋ naati minnu ye a loŋ ko hani wolu doolu buka tara ɲiŋ Facebook, ka a fo i ye ali diyaaku, ali fiiroo ke Aja Binta ma. Bitikoo ka tara moo la koridaa daa, a ka a la koridaa tu jee, a ka naa fiiroo teŋ dulaa jamfariŋo to, wo bee UDP kanoo. Woto Ba Ousainou, n si daŋ noo jaŋ, ŋa a fo i ye ko a baraka, i niŋ UDP bee, aniŋ UDP fansolu, minnu ye a loŋ ko i ko i lafita le doroŋ niŋ i ye fiiroo ke n te ye feŋ ne ke ite ye. Niŋ ŋa moo kiliŋ too fo, n be bula la doolu kasi la. Bari Gambia bee, hani Saudi Arabia, minnu ye a loŋ ko i be karaŋo la jee, wallahi, i ye fiiroo ke nte ma jaŋ. I ko i la moolu ye, ali ye naa, ali ye naa bakaa soto Aja Binta yaa Dubai. Daawo. So niŋ i ye a je n maŋ taa kumbooyaa, n ko i ye ko n maŋ n diŋo la karammoo joo, n maŋ taa moo dooyaa. I si a loŋ ko UDP nkoolu le ye n diŋo la karammoo joo. Kaatu ɲiŋ miŋ keta, niŋ a maŋ ke a te ke la. Woto aniŋ n na ɲiŋ kafuɲoolu, Fatou Silla ɲolu, i bee ye i la feeroo niŋ i la kuwo bee ke le pour ɲiŋ business o ye a push. Anduŋ a seleta le, Ala la deemaaroo to. Bari Lamaasi ye kuma kiliŋ fo, a ko container, bari Jalinkoo. Niŋ ŋa container kumandi, wo be duu la le, fo n be a kumandi noo la. I ko illiterate. They are calling me illiterate. NPP koolu. I ka wo le fo n ye, bari Alhaji Ousainou be moo miŋ bulu, Mori Sabally be moo miŋ bulu, Lamin Maasi be moo miŋ bulu, Lamin Daabo be i bulu. Wallahi, niŋ i ko illiterate, you have to be proud. Yes. Nte, n kontaanita le, biriŋ ŋa alitolu soto doroŋ, ŋa a loŋ ne ko ŋa kuwo bee le soto. Bii n ko n te laa la fo n si naa jaŋ. Kaatu saayiŋ saloo le ka naa, niŋ n naata sali, saliboo la, n te ɲiŋ kumoolu fo noo la. N ko Maasi, ali ŋa feeroo bee ke, ŋa taa duwaa n faamaa ye. Kaatu minnu ye a ke, n duwaata i ye ne, n duwaata i ye dulaalu bee to, bari i ko ite la kuwo sababoo. Moo wo moo ye n call, a ka wo le fo. Ka a fo n ye n ke je le, i ka tara Alhaji Ousainou bala ɲaameŋ, i ka tara hani ko i be Alhaji Ousainou kuwo le to. Wo le ye a tinna ntolu lafita ka fiiroo ke. So, a baraka doroŋ, i niŋ i la dimbaayaa bee, i natata miŋ na fanaŋ, i la dimbaayaa la kuwo to, Ala ye a ke, kiilaa kanoo to. A baraka. Alhamdulillahi, sibiti luŋ salifanaa koolaa, ali ye n terandi kotenke seewo kuwo la. Anduŋ UDP nkoolu, wolu maŋ ali daajikoolu ti ka n terandi. Kuwolu le meŋ ye a loŋ ka a fo ka ke n ye seewoo ti, ke n ye kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ka ke n ye wasuwo ti, n ka wasu a la. N naa jaŋ ko ka naa kitimu duwaa la, alhamdulillah, n naata le ka continuer duwaa la. Baawo ɲiŋ kitimu duwaa meŋ be a fo la teŋ, kabiriŋ kitimoo suutoo, Laylatul Kadiri suutoo, ali be a duwaa ke kaŋ ne. Duwaa duŋ, meŋ niŋ siriŋ le mu, niŋ i ye a ke donc a baala. Bari bii, hammoo kotenke. Kono n duwaata le n na buŋ kono. Wo maŋ kaaɲaŋ, bari fo n si taa le. Alhamdulillah, wo ye n kontaani baake. N si duwaa ɲoo ye. Fo jaari bii ɲoolu luŋ, Ala si n bee kendemaa beŋ to. Niŋ Ala maŋ ntelu la duwaa jaabi, ntelu la junuboolu kamma la. Bari n bembaalu, kaŋ kalifa ɲolu, wolu horomoo, aniŋ wo ke moo ɲolu horomoo. Jaabi. Kaatu wolu ye a ke Ala ye, i ye joŋ sii Ala ye. I ye wo joŋ sii wo meŋ fanaŋ be i la maari Ala basoo, a be a fenke la i la. N kontaanita baake. Ko bii Silla Kunda bonsiŋolu niŋ Jaabi Kunda bonsiŋolu ka naa duwaa la. Alhamdulillahi. Ŋa ali tentu la, ŋa ali jayi. Fanaŋ be n na duwandiŋ ke la, fo ali ye ɲiŋ siloo meŋ taa wulindi teŋ. Siloo ɲiŋ, Ala wo Maari, Ala kana a daŋ ɲiŋ na. A ɲoŋ jamaa jamaa ye soto. N na toolu fanalu, ate bee timmata. Bee timmata. Fo faŋo a fo ko a timmata, ŋa a loŋ ne ka a fo ko a timmata, bari n lafita a timmandi ɲaameŋ na, wala soki moo de. Tenturoo fanaŋ ke la Lamin la. Kaatu, ŋa a miira fo kunuŋ koo loŋ baŋ, ŋa a miira kunuŋ koo kabiriŋ TikTokers ɲolu naata. Ka naa yaasu nte wo la. A la keebaaroo, a ye meŋ ke, walla programoo to. Moo sabali ye a fo n ye, aduŋ a maŋ ke wo dammaŋ la programoo to. A ka kuu ke meŋ to. Mandinkoolu ko tuloo te baakoo bala, a ka baakoo. Aduŋ, a ka ke melu fanalu ye, i buka ke ko, fo ŋa ɲiŋ fo noo leader ye. Ka a fo ko, kaari fulaana, a ye ɲiŋ ke n ye. Aduŋ jamaa jamaa, Lamin Mass ka tara i kono le. UDP la activity wo activity, niŋ a be ke la, niŋ Lamin bota a kalama, a ka a ke jee le, fo moolu ye kaawa. N be tentu la walla n be jayi la, a baraka baake. A baraka. Ala ye i je, Ala ye i je, Ala ye i je. Ala si i joo. N be meŋ kaŋ, n laata le ka a fo ko wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ, a la wo tooɲaa yaŋ kaya, wo le ye a kendi, hani bii, n be bambandiŋ. Loolu, loolu, i ka a fo le ka a fo ko bii le mu UDP loota. Loolu, loolu, i ka a fo ko bii le mu UDP be la moolu, bii le mu ye tewo siti ka tambi kunuŋ na. Tuɲi na ka a fo ko, ntelu parti ɲiŋ buka feŋ ke. Federal activities ɲolu to. N tanoolu, jamaa be Sonko la, ka a fo ko kodoo meŋ dunta i la kampaaɲolu to, kodoo maŋ funti, a maŋ dépense a ɲaama. Ntelu de, constituency moolu maŋ naa ntelu yaa ka a fo ko n lafita ali ye ɲiŋ ne ke. Nte le ka a juubee ka a fo ko ŋa ɲiŋ kii ɲiŋ dulaa to, surtout moo kutoolu. Bari kuwolu melu fanalu kii wo dulaalu to, Ala ye a loŋ. Ala ye a loŋ. A maŋ politikoo taamandi noo niŋ i lafita a la, luŋ kiliŋ depansoo faŋ, a maŋ tambi a la. Bari nak parti diŋolu faŋolu ye ɲoo muta, parti diŋolu faŋolu, i faŋolu la kampaaɲoo ɲiŋ, i ye a finance. Bari niŋ a be ke la barakoo le be partiyoo, ɲiŋ le lafita i la partiyoo la, ɲiŋ le lafita i la bankoo la. Doolu, kuu koteŋ ye wolu tambi kendi, i be dulaa koteŋ. Woto UDP-nkoolu, ko ka musoolu ke empower. Ko ka musoolu empower. I si a ke noo ka a fo ko londoo bundaa, i ye a loŋ jee to, a ye bula londoo nooma, a ye ke karannaa ti. I si ke noo politikoo bundaalu fanaŋ, ka politique place baalu mara, députéyaalu, ministeyaalu, ambassadeuriyaalu, civil service fanaŋ kono, a si tara jee to. Aniŋ economic empowerment, aduŋ wo kummaayaata baake. Ka niŋ i ye fannoo, moo buka ɲaa duŋ i la. Kaatu i ye ɲaa fannoo to, i ka wasa le. I buka i soŋ moo ye saŋ, moo te saŋ noo la fanaŋ. Ɲiŋ UDP-nkoolu mennu be diaspora ye meŋ ke, wo loŋ i maŋ be niŋ na doo la, i maŋ moo bataandi. I ye economic empowerment meŋ soto, good financial standing, wala, bari Wo le la n na ɲinnu mennu be banta la teŋ, i ko, muŋ na moo be ɲiŋ businessoo la. Janniŋ n bi taa dulaa koteŋ to, ŋa businessoo ɲiŋ ŋa a dii a la. Ŋa a miira jalibaa ka a fo a la denkiloo kono ko janniŋ i be wula kono ɲinoo balundi la, suu kono ɲinoo balundi. Wo le mu ɲiŋ ti. Aduŋ, a ye bee meŋ ke, ɲiŋ bee ke la kuu kondindiŋ ne ti. A ye meŋ fo, Lamini ye meŋ fo, a si ke noo le. A si ke noo le. Janniŋ sunkari koteŋ, a si ke noo container le fenke. Kaatu mennu fanalu ye a je ka a fo ko i ye dookuwo ke, i taata i ye marchandise soto dulaalu to, naata ka i waafi teŋ, i ye a moyi, moyen si ke noo fanaŋ ye, ka a fo ko ŋa contactoo ke a ye, fo a si ɲiŋ container soto noo n faŋ ye. A te taa la marché to Banjul jaŋ to, ka marchandise o saŋ jee to ka a samba a la suwo kono. Nde, aduŋ a si ke noo le fanaŋ, hani a maŋ ke musoolu, ka UDP musoolu juubee. Ka i ke, I mean, groupe ndiŋo ti. I ye groupeolu ka businessoo ke. Musu saba, musu naani. I si deŋ noo ɲoo la le. Moo si taa noo le dulaalu to, damaroo si soto noo daameŋ. Ka feŋ ɲiŋ ka order ne, ate toolu la. Aduŋ, a si yiriwaa naati ali faŋolu ye, a si yiriwaa naati bankoo fanaŋ ye. Woto diaspora moolu meŋ loŋ ka a fo ko i ye Aja Binta ye a patronise ɲiŋ sunkaroo kono, ala baraka baake. Sunkari koteŋ be a kaŋ naŋ ne, ewa, ali ŋa continuer ka a patronise, hani janniŋ sunkaroo teŋ, businessoo ɲiŋ be jee to le. Ewa, ŋa a je businessoo ɲiŋ a ye taama, a kana muru kooma. Aduŋ ali si ɲiŋ loŋ ko, a la ɲiŋ businessoo kono le fanaŋ, a fanaŋ ka a la katoo ke patiyoo ɲiŋ ye, financially, ka a fo ko a use le patiyoo la politikoo ka a sembentindi le. Woto, ali be moyen le dii kaŋ Aja Binta la puru ali la party. First of all, a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko yellow woman, walla bataa bali saa bali, hani. I ye a moyi, a ka a la kalipoo meŋ yele. I ye a moyi, a be feŋ bondi la. Ka esansoo saŋ moolu ye. A ka a la kalipoo meŋ feŋ, a be kuu koteŋolu meŋ ke kaŋ moolu ye taariŋ taariŋ. I la ɲiŋ saame ɲaani kafoo ɲiŋ, a ka meŋ dépensoo meŋ ke jee to, wo bee ka bo noo a la ɲiŋ businessoo le kono. Woto ali bee ŋa a kata ka a fo ko ŋa a maakoyi, a la businessoo ɲiŋ, a ye yiriwaa, a ye tambi ɲiŋ na. Kumfaa ɲiŋ ye wara, a ye ke big store ti. I ye a loŋ ka a fo ko moolu lafita feŋ feŋ na, n si a soto jee to. Ala baraka baake diaspora, a naa fanaŋ, ala baraka baake, ali naata continuer duwaa meŋ na. Alamaa la duwaa bee jaabi. Amiin. Ala niŋ kiilaa horomoo to. Duwaa jaabi, Ala kana a dukundi. Amiin. Niŋ a jaabita, Alamaa taala ala n teema. Amiin. Alamaa ye n wati.